moć vila spasiti će svijet. Svaki dan letimo do neba, tako živimo. Naša krila se tlucaju, sve se sja, bilo gdje da krenemo. A ti vjeruješ u čarobni svijet, mi smo prijatelji nerazborni. Mi smo Vinks, moć vila spasiti će svijet. Zajedno jako smo, pobjedit ćemo sve, jer smo najbolje, mi smo Vinks. Vinksice održe poseban dobrotvorni koncert za očuvanje plaža Gardenije. U zatvoru Androsa, nakon što apsorbira toksično onečišćenje, Tritanus postaje čudovište koje pretvara morska stvorenja u zle mutante. Radi čega se Icy ludo zaljubljuje u njega. Povratak u Alfiju. Dobrodošli svi. Dobrodošli na Alfija sveučilište za vile. I nova godina. Vidim puno novih lica, a i neka već poznata. Ove godine imamo jednu novu vilu koju želim da upoznate. Drago mi je predstaviti vam Roxy. Hej! Roxy je sa zemlje, gdje čarolije nije bilo već dugo vremena. Ali kroz njenu hrabrost čarolija se vratila na zemlju, a ona je ovdje na Alfiji zahvaljujući nekim vašim kolegicama, Vinksicama. Hej svima! Vratile smo se! Tako mi je drago što si se vratila. Nedostajali ste nam. Nije bilo isto bez vas. Super mi je tvoje odjeće, izgledaš super! Kiko! Hej! I Kiko se vratio! Hoćeš li se slikati s nama, Stella? Naravno! Ti si naša omiljena Vinksica! Mi sve želimo biti baš kao ti! Nema problema! Može smiješaš! Kakva budalaština! Da, Grizelda, i meni su nedostajale. Bloom! Ne mogu vjerovati da sam stvarno na Alfiji. Tako sam uzbuđena. Nemaš radi čega biti uzbuđena. Biće sve u redu. Hvala vam, cure. Bok, moje dame. Pravi si štreber! Ali svejedno ti je drago da me vidiš. Znaš da je. Bog tek nam. Bok, Timi! Hej! Gdje je Sky? Zar nije došao? Jako je zauzet u zadnje vrijeme s dužnostima princa. Riven kaže da Sky dolazi. Da, on dolazi. Bio je odmah iza nas. Zapravo, upravo dolazi. Sky, došao si! Oprosti što kasnim, Bloom. Samo mi je drago da si ovdje. Da. Sky, je li sve u redu? Ako princ Eraklio ne izgubi privjesak, to znači da nikada neće biti sretan s djevojkom koju voli. Izgubio sam ga. Što si izgubio? Ništa. Samo mi se puno stvari vrti kroz glavu. Zaboravi da sam išta rekao. Ispričaj me. Poseban origami za tebe, Flora. Oh, Helija! Helija?
princeza Kristal! Mislila sam da si to ti. Tako mi je drago što te vidim. Dozvolite da vas upoznam. Flora, ovo je princeza Kristal od Limfeje. Svi limfejanci znaju svoju princezu, vaše veličanstvo. A ja sam čula sve o tebi od Helije. Baš mi je drago što sam te pronašla. Oh, Čime si se bavio? Helija i ja smo prijatelji oduvijek. oh, Moraš mi ispričati sve što si radio. Kako ti je bilo ljeto? Flora? Gospođice Faragonda, moramo razgovarati s vama. Naravno. Wings, još jednom imamo opasnog protivnika. Jako sam zabrinuta radi svega što ste mi ispričali o Tritanusu. A najgora stvar je da naše Bilivix moći ne rade baš najbolje ispod vode. Vaše moći kao Bilivix svile su izvrsne. Ali daleko od zemlje, u vodenim svjetovima, one su manje efektivne. Ali Tritanus je jak. I postaje sve jači. Kako ćemo ga zaustaviti? Postoji jedan način. Morate pokušati usvojiti Sirenix. Super. Baš kad sam mislila da smo gotove. Sirenix je drevna moć, rođena u čarolijama oceana. Ona će vas ojačati dovoljno da možete pobijediti Tritanusa. Ali nitko nije postao Sirenix vila već neko vrijeme. Kako da onda usvojimo tu moć? Da postanemo Sirenix vile? Morate započeti tako da pronađete knjigu Sirenixa. Ali to će biti veliki izazov. Jer ona je skrivena, a ja ne znam gdje. Ali ipak znam tko bi mogao znati gdje je skrivena. Bloom, moraš pitati svoju sestru, Daphne. Daphne! Ona je bila posljednja vila koja je usvojila Sirenix. Samo ona ti može reći. Pretražujem sve poznate baze podataka za Sirenix. Ali za sada ništa. Sirenix je sigurno drevan. Pitam se kakve su to moći. Voljela bih imati suši čaroliju. Kao što znate, ja sam uvijek za suši. O, to je moja mama. Aisha! Mama, što nije u redu? Stvari su ovdje prilično teške, draga. Tvoj ujak, kralj Neptun, je jako ljut što je Tritanus pobjegao. Kako je mogao pobjeći? Pokušali smo, vaše veličanstvo, ali Tritanus se promijenio. Sada je čudovište. Iskoristio je svoje moći da pretvori čuvare u čudovišta. Baš kao što je i on. To neću tolerirati. Pronaći ću ga gdje god bio i slomit ću ga. Oče, molim te. Razmisli o onome što govoriš. Pogledaj što je učinio tebi, svom bratu. Ali ja sam dobro, oče. Zacijelit će. Molim te, Neptune, ne budi brzoplet. On je naš sin. Tritanus više nije moj sin. Ne možeš to misliti. Ja ću ga pronaći i razgovarat ću s njim. A ja idem s tobom da te zaštiti, majko. Velikodušna si, Ligea, a ti imaš hrabrosti i plemeni duh, Nereus. Kao što se i očekuje od onoga koji će jednog dana biti kralj, ali odgovor je ne. Stražo! O, hej, čekaj! Zdravo, Daphne. Zdravo, Bloom.
sam što te ponovo vidim. Trebaš li moju pomoć, mala sestro? Da, Dafne. Želim da mi kažeš gdje je skrivena knjiga Sireniksa. Ne Sirenix. Pogledaj mene. Pogledaj što mi je Sirenix učinio. Kada su 3 drevne vještice napale čarobnu dimenziju, bila sam spremna suprotstaviti im se. Ali vještice su bacile čari na Sirenix. I kada sam upotrijebila njegovu moć da se obranim, okrenuo se protiv mene. I postala sam ovo. Duh bez tijela. Ne traži Sirenix. Ako ne uspiješ, tvoja sudbina će biti grozna. Ali moram pokušati. Postoji smrtonosna prijetnja za čarobnu dimenziju, a da bi ju spriječila treba moć Sireniksa. Kad bih te barem mogla zaštititi. Ali ne možeš. Molim te, Dafne, reci mi. Gdje je knjiga Sireniksa? Knjiga Sireniksa je u čarobnoj arhivi Alfije. Pronađi ju na svoj rizik. Dafne! Hvala ti, Dafne. Budale! Ne trebam ribu! Moram nahraniti svoju moć! Trebam toksine! One vinksice su mi oduzele sve! Naftu! Toksične kemikalije! Čak i male komadiće plutajućeg smeća! Tritanus! I see! Imam dobre vijesti. Tvoja rođakinja Aisha i njene prijateljice su na Alfiji. Ne! Da, jako su blizu gdje se mi skrivamo. Ja to vidim kao priliku da ih uništimo. Dobra ideja! Dobra ideja. Postoji samo jedan problem s tvojom dobrom idejom. Te vile nas uvijek poraze zato što su jače od nas. Ovaj put će biti drugačije. Ja ću vas učiniti jakima. Pogledajte! Što? Mračna energija mog trozupca će vas učiniti jakima! A sada idemo srediti te vile. Znači, knjiga Sireniksa je negdje u čarobnoj arhivi. Ne znamo gdje je. I ne znamo kako izgleda. Nisam rekla da će ovo biti lako, ali moramo ju pronaći. Pa, bar imamo pojačanje. Super! Hoćete li se vi pobrinuti da nam nitko ne smeta? Ovo je veliki posao i moramo se fokusirati. Nema problema. Već smo sve razradili. Helija i ja ćemo ostati ovdje vani. Sky će čuvati arhivu iznutra. Zvuči kao plan. Sky, hvala ti na pomoći. Nema problema. Bloom, Započnimo s tom predstavom. Hajde, Bloom. Hej, Helija. Bok, Kristal. Tko je ta cura s Helijom? Princeza Kristal od Limfeje. Stari prijatelji su. O, I jesi li dao Bloom privjesak? ne. I znaš, Flora, trebao bi mi nekakav savjet. Ok. Evo je, čarobna arhiva. Wow! Hej, pogledajte! Pazite ovo!
Gdje da počnemo? Mogli bi probati pod S, kao Sirenix. Ili pod T, kao teško. Posebna knjiga bi trebala biti na posebnom mjestu. Cijelo ovo mjesto je posebno. Moramo ovo dokumentirati. Cool! Skeniranje gotovo. Vjerujem da će nam analiza okoliša otkriti lokaciju knjige. Hej, ekipo! Tražite nešto za čitanje? Trix! Dobar dan, Vinksice! Jesmo li vam nedostajale? Princess Sky! Nova frizura! Nevolja! Hajde, Brendane! Iza tebe sam! Helija, čekaj! Vidi ko je stigao! Flora! Helija, pazi! Ne! Helija! Ozlijeđen je. Helija! Ja imam iscijeliteljske moći. Mogu ga spasiti. Hvala, princezo Kristal. Eliksirni valovi. Mislim da dolazi sebi. Hvala nebesima. Ne mogu vjerovati kako su Triksice jake. Imam te. E sad mi je dosta ovoga. Vinks, transformacija! Čarobne Vinks, Bilivix! Čarobne Vinks, Bilivix! Blum, vila zmajevog plamena! Aisha, vila valova! Stella, vila sjajnog sunca! Mjuza, vila glazbe! Tehna, vila tehnologije! Vatrena strijela! Morfix val! Oh, vi Vinksice, uvijek iste fore! Ali moje sestre i ja imamo nešto novo! Izgleda da Trix imaju neke nove trikove. One su jače! Megavat! Salanova! To nije u redu! Stella! Ne misliš valjda da me možeš zaustaviti, ljepotančiću? Super prizma! Stormy, daj Vinksicama malo materijala za čitanje. Naravno.
zbogom, Bloom. Sky! Što se ovdje događa? Faragonda i Griselda! Vrijeme je da nestanemo odavde, sestre. Bye, bye! Sky, probudi se. Sky, molim te. Što se dogodilo? Oh, Sky. Sky! Tko si ti? Trix baci zle čini kako bi omele Winxice u traženju knjige Sirenixa. Još gore od toga, Tehna se transformira u zastrašujuću verziju same sebe. Mogu li Winxice razbiti te čini i spasiti Tehnu?